Taux Yesu cuotv seix daaih naaic, daaih zoux haaix nyungc, daaih tengx mbuo zoux haaix nyungc. Gorngv taux ninh se maaih waac gorngv, maaih sou gorngv mbuox sienx ninh nyei mienh, gorngv taux mbuoqc horngh nyei caangh laangh mienh. Ninh se daaih tengx mbuo maaih haaix nyungc zic duqv caangh laangh, mv njiec ndongh nor, mbuo mangc gaax Ziouv Yesu daaih zoux mbuo caangh laangh nyei mienh, bun mbuo hiuv duqv mingh naaic ninh, ninh zoux mbuo nyei caangh laangh mienh. Yiem wuov ih hnoi mbuo mangc I^saa^yaa Sou 9 zaang 6 yiemc, mbuo oix doqc ndaangc mangc gaax, liuz ninh daaih fai ninh daaih tengx mbuo. Mbuo doqc wuov, naaiv daaih yiem jienv wuov zeiv nyei, wuov yietc zungv maaih mv kuaaiv zeiv naaiv, buatc deix yie, yie zoux deix se yie ganh wuov, oix hnangv nor zoux nzunc mangc gaax wuov, yietc i buo naaic se an jienv Ging-Sou, an jienv Ging-Sou nyei mbuox mv baac mv an ninh nyei zaang, mv an yiemc nyei, mv an wuov Ging-Sou nyei waac nyei, bun mbuo wuov yietc norm dorngx zoux deix njien-youh exercise, mienh waac nor, cuotv deix qaqv hnangv lorqc, oix duqv hnangv nor zoux. Liuz zoux camv nyei hnangv nor yietc zungv nzaangc nor, yaac mv nangc njiec. Zoux wuov Ging-Sou hnangv, longc jienv nyei dorngx se daaih yietc zungv yiem naaiv nzengc mi'aqv. Nor mbuo doqc liuz, doqc liuz I^saa^yaa Sou 9 zaang 6 yiemc liuz nor, mbuo mangc porv mengh wuov, ninh gorngv taux nyungc oc. Wuov se da'yietv mbuo mangc 6 ninh gorngv, weic zuqc maaih dauh gu'nguaaz weic yie mbuo cuotv seix, maaih dauh dorn, maaih dauh dorn ceix bun yie mbuo. Naaiv ninh duqv hungh lingc gunv yie mbuo. Wuov, mbuo mv gorngv faan zaqc wuov, gorngv jienv yaac nyei, faan zaqc gorngv, hungh lingc se yiem ninh nyei mba'dauh. Dangh yie gorngv mengh mba'dauh naaiv oc, mbuo jangx jienv gorngv mengh mba'dauh. Ninh yaac duqv mbuox heuc mbuoqc horngh nyei caangh laangh mienh. Ninh henv haic nyei Tin-Hungh, yietc liuz yiem nyei Die, baengh orn nyei hungh dorn. Mbuo yietc zungv gapv hnyouv. Lungh zaangc Die, yie mbuo mv bieqc hnyouv fai yie mbuo mv haih, yie liuz jienv yie sou naaiv gorngv yie mv haih gorngv mengh, tov Ziouv tengx yie gorngv mengh yiem dauh dauh nyei hnyouv, dauh dauh hiuv nyei wuov deix, caux jienv yie mbuo zueiz njiec mienh yaac a'hneiv meih nyei leiz, a'hneiv meih nyei doz oix muangx. Tov Ziouv njaaux yie mbuo mingh diuh jauv oc. Ziouv zoux mbuoqc horngh nyei mienh. Naaiv yie mbuo gorngv naaiv tov ceng Tin-Hungh, tov oix ziangh hoc daux gaux dengv Yesu nyei mbuox. Aamen. Yie oix gorngv mbuox mbuo, mbuo gorngv taux mbuoqc horngh nyei caangh laangh mienh. Liuz ih hnoi mbuo gorngv joux norm benx mbuo nyei hoc dauh, mbuoqc horngh nyei caangh laangh mienh. Mbuoqc horngh nyei caangh laangh mienh se maaih waac hnangv wuov porv mengh wuov gorngv taux oc, se weic I^saa^laa^en nyei mienh, ninh mbuo hnyouv ngaengc fai buangh zuqc zeix, buangh zuqc kouv nyei ziangh hoc, buangh zuqc ndortv naanc, buangh zuqc mbuo nyei hnyouv mv maaih, ninh mbuo zuqc zuiz mbiorngz jienv ninh mbuo, I^saa^laa^en ninh mbuo zuqc zuiz mbiorngz jienv, zuqc zuiz gunv jienv, ndortv naanc aqv. Zuqc ganh fingx mienh dorh ninh mbuo zeix aqv, ninh mbuo mv maaih za'eix aqv. Hnangv haaix nor cuotv mv norm ปัญหา nyei aqv. Bun mbuo yietc zungv hnamv taux mbuo yiem jienv ปัญหา gu'nyuoz naaic, mbuo mv haih biaux cuotv. Yiem jienv laaix zuiz mv bei, mv deix mienh nor laaix zuiz oc, ninh mbuo yiem jienv zuiz gu'nyuoz, ปัญหา mbiorngz jienv nyei ziangh hoc mv haih biaux mv cuotv nor, maaih dauh heuc I^saa^yaa daaih mbuox ninh mbuo ndaangc 700 hnyangx oc, gorngv taux ndaangc 700 hnyangx, I^saa^yaa daaih mbuox ninh mbuo, ninh gorngv meih Maaih hnoi maaih dauh mbuoqc horngh nyei caangh laangh mienh oix cuotv daaih tengx meih mbuo nyei. Wuov deix oix biaux cuotv zuiz yaac mv haih, oix biaux oix zoux mbuo ganh nyei yaac mv haih, oix maaih freedom yaac mv haih. Cingx daaih haiz waac gorngv, I^saa^yaa daaih mbuox ninh mbuo mv deix I^saa^laa^en fingx gorngv, maaih hnoi maaih dauh oix cuotv daaih zoux mbuoqc horngh nyei mienh. Mbuo maaih hnyouv daaih naaic duqv ninh nyei. Mbuo maaih la'nyauv sic naaic, mbuo daaih caux ninh caangh laangh duqv nyei. Ninh zoux mbuo nyei caangh laangh mienh, mbu'ndongx mienh. Nyei gorngv mengh mbuo yietc zungv hiuv oc. Ih hnoi mbuo yietc zungv hoqc taux Ziouv Yesu fai Tin-Hungh bun daaih nyei. Mbuo nyei caangh laangh mienh naaic se mbuo nyei Tin-Hungh, mbuo nyei Yesu. Ninh zoux mbuo nyei caangh laangh mienh. Aengx gorngv taux wuov, mv deix mienh nyei zeqc naanc se mbuo mv maaih qangx gorngv, se gorngv taux ninh mbuo zuqc kouv, liuz biaux mv cuotv, biaux mv ndutv wuov deix kouv naanc hnangv, mbuo gorngv mv ziex oc. Mv baac yie gorngv jienv naaiv yaac mbuo yietc zungv jangx taux, mbuo yaac fih hnangv maaih mv hiuv Tin-Hungh ziangh hoc mbuo yaac maaih kouv naanc. Mbuo yaac maaih mienh zeix mbuo, yaac maaih mienv zeix mbuo, yaac maaih ziex nyungc la'nyauv mbuo. Tin-Hungh se paaiv I^saa^yaa mingh douc fienx mbuox ninh mbuo ndaangc 1100 hnyangx, maaih hnoi maaih laanh mienh cuotv daaih oix tengx meih mbuo caangh laangh. Mbuo maaih haaix nyungc daaih gunv caangh laangh duqv nyei. Mbuo maaih la'nyauv, maaih haaix nyungc guaax hnyouv, maaih haaix nyungc nduov mv haih biaux mv cuotv wuov, mbuo daaih caangh laangh duqv nyei. Mv deix sou se hnangv gorngv mengh mbuox mbuo taux wuov Matv^taai Sou da'yietv, fai se gorngv yie mv gorngv dorngc aqv, 23 gorngv taux maaih dauh maiv nziaauc jiex dorn nyei sieqv oix maaih norm sin yungz duqv dauh dorn mbuox ninh mbuo oix cuotv mbuox heuc I^maa^nu^en. Eix leiz se Tin-Hungh caux yiem. Maaih waac mbuox ninh mbuo, maaih waac yaac mbuox mbuo. Yesu cuotv seix wuov zanc maaih waac yaac mbuox gorngv, maaih hnoi maaih dauh cuotv seix daaih, meih mbuo oix heuc ninh. Ninh gorngv mbuox Maa^li^yaa, mbuo yaac heuc ninh zoux mv dauh naaiv, mv dauh naaiv. Ninh heuc I^maa^nu^en. Eix leiz mbuo jangx, mbuo yietc zungv ih hnoi mbuo hoqc naaiv, mbuo jangx mv duqv, mv baac mienh gorngv I^maa^nu^en naaic nyungc eix leiz. I^maa^nu^en naaic nyungc eix leiz. Eix leiz se Tin-Hungh caux mbuo yiem. Mbuo ei mienh nyei fai? Tin-Hungh caux mbuo yiem. Tin-Hungh mv leih mbuo yietc zanc yietc dangh. Ninh zanc-zanc caux mbuo yiem. Mv dauh dorn cuotv seix daaih ninh caux mbuo yiem. Cingx daaih, Yesu cuotv seix daaih, mv gunv hnangv hnoi baac ninh caux baamh mienh yiem. Mbuo yaac mangc mv duqv jauv. Ninh caux baamh mienh yiem, mienh zoux haaix nyungc hoic ninh, la'nyauv ninh, mv baac ninh zoux weic mbuo, div mbuo. Cingx daaih gorngv ih hnoi haaix joux jangx mv duqv, yie mbuo meih jangx joux, jangx jienv joux waac, I^maa^nu^en naaic se Tin-Hungh caux mbuo yiem. Hnangv mbuo gorngv taux mbuo fu'jueiv, naaic gau fu'jueiv, I^maa^nu^en naaic joux waac eix leiz haaix nyungc? Mbuo zuqc domh mienh mbuo yaac hoqc taux ih hnoi mbuo, yie ganh yaac zuqc hoqc nyei, oix zuqc jangx nyei. I^maa^nu^en naaic eix leiz se Tin-Hungh caux mbuo yiem. Yietc liuz yiem, mv zeiz hnoi baav. Hnangv wuov, mbuo buatc wuov, nziex an, mv nangc zuqc mv bei. Da'yietv, Yesu zoux mbuoqc horngh nyei sic camv. Mbuo mangc mv deix sou naaiv, yie mv jangx gorngv mbuox mbuo, an jienv naaiv mbuo zuqc doqc fai mangc hnangv. Mv maaih ih hnoi yie oix zanv hepc jienv dien, yie laaic zoux mv norm mbuo haih duqv juangc yie sic hnaangx, yie zanv jienv dien nyei, gorngv gorngv mv nyanc yie liuz daaih fungx mi'aqv. Mv baac se jangx taux gorngv Yesu zoux mbuoqc horngh nyei sic camv, mienh siangx puix fuc, mienh siangx buatc gorngv naaic I^maa^nu^en dongh dauh mbuoqc horngh nyei. Ziouv mbuoqc horngh nyei Tin-Hungh, mbuoqc horngh nyei Dorn. Naaiv se dongh naaic. Aeqv, da'nyeic kang yaac fih hnangv, sai-gorx mbuo yaac mbuoqc horngh. Mbuoqc horngh haic se weic zuqc Yesu jiex mbuox hnangv ninh baamh mienh hnangv, ninh yaac heuc duqv nziaaux dingh, ninh yaac heuc duqv wuom-laangc dingh, yaac muangx ninh aqv. Haaix dauh, haaix dauh hnangv nor? Yie buatc mbuo, bun mbuo yietc zungv buatc mbuoqc horngh. Yesu se mbuoqc horngh nyei mienh, peix fuc. Hnangv mbuo gorngv, hnangv gorngv mbuoqc horngh naaic, mv maaih waac gauh camv naaic. Mbuoqc horngh mbuoqc, nqa'haav nduqc maaih deix mienh gorngv mbuoqc horngh mbuoqc zaangc. Mv maaih waac, ninh yiem, yie gorngv daaih buatc dauh aqv. Ninh yiem yietc zungv nyei hungh diex nyei buatc dauh. Hungh diex naaic se zuqc peix fuc. Hungh diex dongh maaih lingc, mbuo yaac hiuv duqv hungh diex maaih lingc, oix zoux haaix nyungc yaac duqv nyei, zoux bun baeqc fingx, zoux bun haaix dauh yaac duqv nyei. Mv baac ninh corc aengx yiem dauh nyei buatc dauh aqv. Ninh corc aengx yiem naaic hungh diex nyei buatc dauh aqv. Mbuo nyei mv dauh caangh laangh mienh naaic, ninh cuotv seix daaih yiem hungh diex nyei buatc dauh, ninh maaih hungh lingc gunv. Naaiv se mbuo yietc zungv bieqc hnyouv taux buatc dauh naaiv, taux div buatc dauh gorngv nyungc. Se maaih lingc wuov, mbuo mangc wuov, maaih hungh lingc yiem ninh nyei buatc dauh. Zoix hungh nyei hungh, zoix ziouv nyei ziouv, zoix zoux hlo nyei zoux hlo. Mv baac ninh corc เหนือกว่า, Janx-Taiv waac เหนือกว่า, gauh hlo gauh hlang, gauh mbuoqc horngh, peix fuc. Mbuo gorngv peix fuc wuov. Ninh corc zoux dauh, ih hnoi mv norm hlaax cuotv seix mv dauh Yesu naaic, ninh tengx mbuo benx caangh laangh mienh, mbuoqc horngh nyei mienh. Mbuo laengz zingh haic mbuo sienx Ziouv nyei mienh, mv norm hlaax 12 hlaax mbuo hoqc mbuoqc horngh nyei sic, peix fuc nyei sic, peix fuc nyei hungh, mbuoqc horngh nyei hungh dorn. Naaiv se mbuo hoqc naaiv, mbuo mv camv lorqc, buatc haaix norm mv baac mv camv gorngv, gorngv dangh ziangx. Bun mbuo yietc zungv bieqc hnyouv taux mbuoqc horngh haic nyei sic. Hnangv yiem Matv^taai Sou da'7 zaang da'5 yaac gorngv taux mbuoqc horngh. Mbuo mv maaih waac gorngv aqv. Mbuo gorngv nyei mbuoqc horngh naaic, maaih nyungc baav mbuo sic cuotv daaih fai haaix dauh zoux nyei nor, mbuo gorngv, yie mv buatc jiex naaic oc, naaic se benx mbuoqc horngh nyei sic. Hnangv ih zanc mbuo mangc buatc yiem YouTube fai yiem mbuo nyei TV ninh mbuo yaac zoux cuotv, YouTube yaac zoux cuotv. Gengh se mbuoqc horngh aqv. Mbuo zinh ndaangc mbuo gorngv buatc norm jei maaih i norm, buo norm nyiuv naaic mbuo mbuoqc horngh. Gamh nziex gorx, ih zanc wuov, yie haiz maaih dauh janx gorngv, norqc naaic mbuo buatc za'gengh naaic mbuo i gouv naaic, mbuo buatc i gouv mi'aqv, maaih yietc gouv mbuo mangc mv buatc. Ninh ziangh daaih hnangv nor yaac mv hiuv. Yie aengx mangc ndau YouTube mbuo nyei TV nor, aengx maaih deix biangh naaic mbuo mv buatc jiex mbuoqc horngh buatc zaangc. Biangh ziangh daaih hnangv mienh. Biouv ziangh daaih hnangv mienh, janx-muangz, janx-muangz, mv zuqc lui-houx nor. Biouv ziangh daaih hnangv wuov, mbuo mv buatc jiex daaih gorngv mbuoqc horngh hnangv. Ziangh daaih hnangv norqc nor, mbuo mv buatc jiex sic naaic, mbuo gorngv naaic mbuoqc horngh haic aqv. Mbuoqc horngh mbuoqc zaangc, mbuo gengh mv buatc jiex. Mv dauh Tin-Hungh se mbuo zungv hnamv mv zaaic nyei, mbuoqc horngh nyei jauv ninh yaac hiuv nyei. Mbuo ziangh daaih oix hnangv haaix nor? Yie gorngv mbuox mbuo yietc zungv jangx gorngv, mbuo nyei Tin-Hungh naaic, ninh hiuv nzengc nyungc-nyungc. Mbuo njang hnoi oix mv longx naaic, ninh yaac hiuv nyei. Mbuo njang hnoi oix mingh haaix naaic, ninh yaac hiuv nyei. Mbuo njang hnoi oix zoux haaix nyungc nyanc, zoux haaix nyungc mingh haaix, ninh haaix nyungc ziex, ninh haaix nyungc ziex, ninh yaac hiuv nyei. Dongh nyungc naaiv mbuo heuc mbuoqc horngh, peix fuc aqv. Daaih lov hnoi hiuv wuov deix sai-gorx yaac peix fuc aqv. Gaux dingv daaih lov naaic fungc heuc wuom-nziaaux wuom-laaix dingh, heuc nziaaux yaac dingh, heuc duqv wuom hnangv. Hnangv naaic peix fuc haic, haaix dauh hnangv nor naaic, yaac mv doqc sou wuov ndau, wuov deix Ging-Sou gorngv jienv oc, yie mv maaih qangx doqc. Ninh yaac mv doqc sou, ninh yaac ndiangx-zaangc nyei dorn hnangv. Ninh yaac mv doqc sou hlang maah, yaac zoux hiuv ga'naaiv zoux nyungc gorngv nyungc naaic mbuoqc horngh haic, naaiv camv gorx, naaiv camv gorx lorqc, yie yiemc naaiv i kang naaiv. Mbuo lorz mbuoqc horngh mv joux waac nor, gengh maaih camv gorx. Yiem ziex buonv ziex buonv sou yaac gorngv taux naaiv, Yesu zoux ziex nyungc mbuoqc horngh nyei sic. Ih hnoi mbuo hoqc mbuoqc horngh. Yesu zoux mbuo nyei mbuoqc horngh nyei caangh laangh mienh. Nor mbuo taux da'faam nyei taux eix aqv. Yie gorngv siepv nyei oc. Yie gorngv siepv, yie buatc maaih mv deix waac nyei naaiv. Ih hnoi mbuo haaix dauh maaih haaix nyungc sic daaih lorz ninh, ninh se mbuoqc horngh nyei caangh laangh mienh. Yie hnamv taux gorngv naaiv se mbuo ih hnoi mbuo lorqc gorngv maaih ปัญหา, maaih la'nyauv, maaih haaix nyungc, maaih zuiz, haaix nyungc yaac baac, ninh benx mbuo caangh laangh duqv dauh. Laengz zingh haic. Mbuo maaih haaix nyungc ndongc haaix la'nyauv, mbuo maaih haaix nyungc ndongc haaix kouv ndongc haaix yaac, I^saa^laa^en Mienh ndortv njiec zuiz, I^saa^laa^en Mienh hnyouv ngaengc se dongh mv deix jauv gunv jienv ninh mbuo. Oix cuotv zuiz daaih zoux ziangh horngh, oix cuotv zuiz daaih zoux longx, oix gan longx nyei jauv yaac mv maaih qaqv. Mv maaih qaqv nyei leiz se mbuo mangc nor se gorngv mbuo maaih qaqv, maaih qaqv mbuo se hiuv duqv. Mbuo zanc buatc zuiz nor mbuo oix zuiz. Mienh zoux zuiz nor mbuo oix. Maaih qaqv se naaic mv guen yie. Mbuo ziouc longc Tin-Hungh tengx yie mbuo hingh jiex. Yie mbuo mv zuqc mingh zoux zuiz. Bun cing gorngv yie mbuo maaih qaqv, yie mbuo bangc Tin-Hungh yie mbuo maaih qaqv. Bangc mbuoqc horngh wuov dauh Ziouv, ninh maaih qaqv. Ninh zoux mbuo nyei mbuoqc horngh nyei mienh, mbuoqc horngh nyei caangh laangh mienh. Daaih, yie naaiv yie ganh fiev oc. Daaih caux ninh caangh laangh duqv nyei niaa. Ih zanc naaiv maaih haaix nyungc, maaih dauh youz nor ninh mbuox yie gorngv, ninh yiem sieqv dorn naaic mv muangx ninh. Yie gorngv mbuox ninh, mv maaih haaix nyungc, yie mbuo yaac kuinx gorngv nor ninh yaac mv oix nor. Da'faanh ninh daaih nor, meih dorh jienv ninh daaih leiz-baaix maah, muangx Ging-Sou maah, muangx mienh kuinx kuinx gorngv gorngv nor, ninh haih suonc hnyouv. Gorngv mienh mv gorngv mbuox. Hnangv ninh benx mbuo caangh laangh mienh ni, mbuo maaih haaix nyungc naaic, ndongc haaix nyauv ndongc haaix mv tong yaac gunv daaih caangh laangh maah. Mbuo buonv-sin nyei baengc, mbuo mv haih gorngv ziex, mv baac gorngv taux mbuo maaih nyei ปัญหา, mbuo nyei la'nyauv. Tin-Hungh bun Ziouv Yesu njiec taux baamh gen daaih, daaih sienx ninh nyei mienh maaih haaix nyungc la'nyauv aqv, daaih caangh laangh duqv nyei. Aengx maaih haaix nyungc ninh caangh laangh ninh mbenc mv sung. Mbuo nor gorngv, daaih caux ninh caangh laangh maah, duqv nyei niaa. Sic, mienh tengx duqv nyungc baav mbuo nyei lorqc, mv baac maiv nyungc-nyungc. Mbuo hiuv duqv nyei, mbuo maaih ปัญหา se maaih mienh, wuov dauh mangc wuov dauh mv jiex, wuov dauh yaac maaih mienh beiv leiz yaac baamz leiz yaac zoux jiex leiz lorz haaix, mbuo yaac mv maaih nyungc qiex jiez gorx, mbuo yaac mv haih nor caangh laangh, mv baac mbuo daaih lorz weic Yesu. Calm down. Meih haih calm down nyei. Daaih lorz Yesu, ei Yesu nyei zoux nor, ei Yesu njaaux nyei zoux nor, mbuo haih zanv mbuo ganh. Mbuo yaac haih suonc njiec. Yie loc gorngv mbuo mienh muoz, mbuo muoz-doic mbuo, meih daux gaux naaic, meih daux gaux meih maaih baengc, meih maaih ปัญหา, maaih la'nyauv sic daaih daux gaux Tin-Hungh. Tin-Hungh mv zeiz gorngv ninh oix hnangv naaiv mbenc hnangv wuov, ninh hnangv naaiv hnangv wuov mbenc lorqc, mv baac ninh mv ei mbuo. Mbuo oix mbuo nyei dorn longx, oix mbuo nyei dorn ziangh horngh, oix mbuo nyei dorn wuov zieqv leiz la'haaix, ninh mv zeiz gorngv maux zanc naaic ninh zoux hnangv naaic daaih, ninh zoux ganh diuh jauv daaih. Mbuo nor, mbuo baamh mienh nor, mbuo guaix loh. Nduov, beiv taux dauh lov nor, ninh mingh zoux citizen zoux mv duqv. Aeqv, nqa'haav ninh mingh sengc nzuonx daaih, sengc citizen nzuonx daaih, yie naaic gaax ninh, nyungc meih ei jienv Ging-Sou, ei jienv Janx gorngv heuc meih doqc sou, doqc nyei. Ninh gorngv, yie daaih mv doqc. Auv, meih zungv daaih mv doqc naaic, hnangv nor haih ei jienv zoux citizen mv doqc ninh sou. Hnangv nor nyei, mbuo hnamv taux zien leiz maaih nyei, mbuoqc horngh nyei sic, caangh laangh maaih nyei, ei naaic zoux, meih ei meih ganh nyei hnyouv. Meih mingh gorngv Tin-Hungh mv tengx meih naaic, meih gorngv gaax nduov, meih dorngc fai Tin-Hungh dorngc? Tin-Hungh gorngv bun Janx hungh jaa, meih zoux citizen naaic oix zuqc doqc ninh nyei sou, oix zuqc hiuv ninh nyei leiz. Hnangv meih zungv mv gunv goux naaic, meih guaix Tin-Hungh. Hnangv nor nyei, se yie gorngv daaih leiz hnangv nor nyei. Mbuo nyei caangh laangh mienh naaic ninh hiuv nzengc nyungc. Ei hungh jaa, ei wuov longx nyei jauv naaic yiem Tin-Hungh, mv baac baamh mienh nor, haih tengx duqv nyungc baav nyei. Butv-zoih mienh, mienh guai mienh, mbuo maaih hnyouv nor mbuo mingh lorz ninh tengx deix mbuo, daav tengx mbuo daav deix. Hnangv mbuo loz-hnoi naaic mbanc wuov, naaic mbanc wuov, ih jaax mienh gorngv naaic mbanc aqv. Haaix dauh zoux naaic mbanc nor, mbuo maaih haaix nyungc yaac yietc laangz mienh mingh mbuox ninh. Hnangv muonz auv-nqox mborqv jaax, nzaeng jaax nzaeng ndau nzaeng, mingh lorz naaic mbanc. M'daaih hnangv nor nyei. Mbuo nyei Yesu cuotv seix daaih naaic ninh zuov jienv mbuo daaih caangh laangh, zuov jienv mbuo yietc zungv sienx ninh nyei mienh daaih caux ninh jiu tong. Ziouv aac, yie nyei mv diuc jauv naaiv yie nyauv haic, yie oix zuqc, meih oix zuqc bun za'eix yie gorngv duqv nyei. Gorngv liuz meih oix zuqc mingh muangx mienh doqc sou, oix zuqc muangx mienh njaaux leiz, oix zuqc muangx, oix zuqc ei, oix zuqc goiv meih hnyouv daaih ei. Mv zeiz yie oix hnangv naaiv oix Tin-Hungh, goiv Tin-Hungh ei yie. Maaih suiv laangz, suiv nyei biauv mingh norm laangz. Aengx mv dauh gorngv mbuox ninh gorngv, meih zungv mbenc ziangx naaic meih heuc yie daux gaux aqv. Mv zeiz jauv nyei. Meih oix zuqc dingc gaax bun ninh, dingc gaax meih oix suiv fai mv suiv, oix mingh fai mv mingh. Hnangv nor zeiz nyei, mv baac meih gorngv meih zungv mbenc ziangx naaic meih heuc yie tengx meih daux gaux naaic. Meih zungv mbenc ziangx meih nyei plan, meih nyei mauv, meih zungv oix hnangv nor, meih corc gorngv heuc Tin-Hungh aengx goiv meih nyei, goiv meih njiec daaih meih mbuoqc duqv nyei. Tin-Hungh yaac mv zoux naaic. Mbuo oix hnangv haaix ninh sueih mbuo, baamz zuiz sueih mbuo, mbuo hnangv wuov dauh gorx gorngv mbuox yie, Tin-Hungh zeix mbuo mv zeiz zeix robot, mbuo heuc Janx-Meigaa เก็บไว้ robot. Wuov dauh ga'naaiv hlieqv mv baac daic nyei naang, daic nyei haaix naang nyei. Ninh haih zoux deix baav gong nyei, mv baac ninh mv nyungc zoux. Mbuo dingc ziangx hnyouv hnangv nor, mbuo mingh mv duqv, mingh longc mv duqv nor, mbuo daaih caux ninh caangh laangh. Ninh benx mbuo caangh laangh mienh. Ziouv aac, yie nyei sic hnangv naaiv, yie nyei sic hnangv wuov. Tov meih tengx yie mangc gaax yaac haaix. Yie mingh lorz haaix dauh nduov ninh doqc Ging-Sou bun yie muangx fai, nduov yie gorngv deix nyei ปัญหา bun ninh, ninh doqc deix Ging-Sou, ninh gorngv deix nyei hnyouv ei jienv naaic.